Ore taata kayieu naisho ntae tofauti e Narok o Kajiado, kisiasa taa, kisiasa. Kira taa Irmaasai kabisa pookin. Kake ore te siasa naa tofauti. Ore tofauti number one, ore te Kajiado teniyieu ning'oru olorika, lasima piing'as awosh osabu ajo kalo gilata ing'uaa, kebaa olgilata linyi, kebaa enkaji inyi, orporor, nena tokitin. Meeji maendeleo, ming'as aipotoki te Kajiado oltung'ani maendeleo, ing'as alimu ajo kara ololgilata oje, lorporor oje. Ore te Narok naa ilimu intokitin nias, naa ina oshi piidol ajo ore saai for example osenetai naa enkaji kiti eing'uaa kake etegelutua nkajijik, ebaiki ninye naa inepu Kilgoris alipata, North alipata, etegelutua nkulie ajijik oleng alang East naing'uaa. Amu ore oshi te Narok neme olgilata eing'ori, elelek ake ilotu ing'uaa enkaji kiti kake ore agenda niata naa keret olosho. Ore te Kajiado naa king'asia ing'as alimu ajo atoiwuo ng'ania. Ilimu ninye mpaka oltung'ani likitumurata. Ajo duo italala enkaji ning'uaa. Ore te Narok mee ina. Ore piilotu alimu nena nelelek isulari. Two, ore te Narok ore piiyau aton aimanya oleng, ore enkimanyare naa Masai Mara etii. Masai Mara. Ore nkulie wuejitin mee piilotu aimanya, ore ake piimanya nikikwenieki. Ore te Kajiado piimanya nikigeluni. Aimanya oleng. Aimanya naa piidol oshi piidol ajo ata kulo arikok otii naa iloing'ok ninche imanyare. Three, ore te Narok naa kegeluni oltung'ani oota vision. Ore Kajiado naa kegeluni oltung'ani tenimorisho oleng te Kajiado amorisho nikigeluni. Ore Kajiado mepikitae osabu intomonok, irpayiani oitore intomonok, ore te Narok ni free. Free. Ore Kajiado taa atua tung'ai noo Kitengela amu iterua ina aaku wamechanuka. Shomo siiyie noo Mile 46 noo Olbisila aiteru ajing irpayiani oitore intomonok. Ore irkijanani le Narok, wako much focus o maisha enye. Ore le Kajiado naa intoiwuo itegemea irkumok. Inepu orkijanai eesita campaign e 2 million. Badala najoki papai lenye nchooki ina 2 million mataasa biashara, nees campaign olorika lemeyau aikata ina 2 million. Ore Narok, my friend, inepu enkijanai ye eeta 10,000 kake nenyenak. Kajiado inepu oltung'ani oota emilion neme nenyenak. Tofauti ya Kajiado o Narok. Nentaas ina research. Eme taa kuna tokitin. Ore Narok aitoki Narok, yani kejo duo siasa taa egira siasa ake siasa. Ore Narok, ore iselenken e Narok naa mincompare o selenken e Kajiado. Ore ene Kajiado IQ yao iko juu. Ore nkekii, nkilani, biashara wise, Kajiado County etii iselenken dukuya. Ore ene Narok siasa wako mbele. Keyiolo inepu tolori, ore apa tenkata e Azimio inepu iselenken e Narok ninche nkumok torpayiani. Meyiolo biashara oleng compared o selenken e Kajiado. Entoki taa nagira nanu ajoki ntae taasa research. Ore irkijanani le Kajiado etipika ninche 90% of their lives kulo oisumate politics. Eitu epuo real life. Ore Narok meichukulia serious oleng politics. Meichukulia serious politics. Kake ore Kajiado they are just loitering nje ake. Politics 24 hours. The difference sasa. Ore ilarikok le Kajiado ore 90% meeta enaasita. Ore Narok egira aas amu esiai naa nikincho. Esiai nikincho. Ina piidolta ajo ore le Narok le Kajiado they are idle. Naa ina piidolta ajo ore irkumok Ole Lenku eenyita pee endorse because meeta agenda enye. Ina piidolta ajo egira aiturruro for example kulo otii shumata idolta noo Peris, loo Moshisho, loo Seki, ata doi ele oji kulo tung'anak akeyie otii ine meeta agenda enye. Naa ina piidolta ajo ata Ole Lenku. Kitashe Ole Ntutu. Tayoki sii enining'o nejo Ole Ntutu. Ore Ole Ntutu tenitashe 30 minutes, ore ildaikani 28 naa maendeleo egira ainosu. Ore peitashe Ole Lenku 30 minutes, ore ildaikani 28 naa kegira amurisho, negira alimu vile napi, vile nagol. Ore waare ninosu maendeleo. Ore te Kajiado 2 minutes maendeleo, 28 politics. Ore te Narok naa 28 maendeleo, 28 due to politics. That is now the different. Kake nelotu nabo aitushul yiok. We are all human beings. Kake egira sininye Kajiado aichange, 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 aichange. Kake biashara wise, karsisisho Kajiado wako sawa kidogo, kake emirata olchambai. Ene musho, imirta Kajiado olchamba piilotu aing'oru olorika aiges. Kemir oltung'ani eka 200. Ore kulo arikok kumok oing'oru ilorikan, ilchambai emir. Ore te Narok piimunye enkutuk ajo atimira olchamba peeyiolouni, mikigeluni maisha.